Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех пӗрле пурӑнса ирттернӗ кунсене аса илетпӗр. Кӑҫал чӑн-чӑн ҫуркунне ака уйӑхне кӗрсен кӑна туйӑнма пуҫларӗ. Вӑхӑт нумай та иртмӗ акӑ, уй-хир юртан, шыв-шур вара пӑртан тасалӗ. Ҫӗр ҫыннишӗн ку вӑхӑт уйрӑмах яваплӑ тапхӑр. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫак эрнере темиҫе районта та пулчӗ. Ҫурхи ӗҫсене ирттерессипе пӗрлех вырӑнти халӑха пӑшӑрхантаракан ытти ыйтусене те тишкерчӗ. Олег Николаевпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Каҫал тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев «Тав» пӗрлешӳрен пуҫланчӗ. Предприяти пахча ҫимӗҫ тата ҫӗр улми типӗтессипе ӗҫлет. Продукцине вара хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти регионсене те сутаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта кӑна 300 ытла тонна типӗтнӗ продукци туса илнӗ, 1000 тонна ытла чӗр тавар туяннӑ. Вӗсенчен 60 процентне Чӑваш Енри хуҫалӑхсенчен илнӗ. Предприятире 45 ҫын ӗҫлет. Паян куртӑмӑр ӗнтӗ, ҫӗр улмине типӗтеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ пӗрмай. Анчах та ҫакӑн пек ӗҫ туни те ҫӗр улми хаклӑхне самаях хӑпартать. Пирӗн ҫак енӗпе тата анлӑрах ӗҫлесе ҫакӑн пек производствӑран ҫӗнӗрен туса тен кӑна та аталантарса ҫак ӗҫе малалла тӑсмалла. Ҫавӑнпа ҫав тӗллевпе эпир тӗрлӗ енлӗ пулӑшу енӗсем халех нумай пӑхса хунӑ. Республикӑра туса илнӗ продукцин пахалӑхӗ те пысӑк. Эппин, унпа Чӑваш Енре пурӑнакансене те тивӗҫтермелле, уйрӑмах шкул ачисене, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл шкулпа ҫыхӑннӑ. Комсомольски салинчи иккӗмӗш шкула 1994 ҫулта ҫӗкленӗ. Ҫуртӑн 50 проценчӗ юхӑннӑ. Ҫакна 2020 ҫулта ирттернӗ тӗрӗслев кӑтартнӑ. Юхӑннин сӑлтавӗ – ҫуртӑн тӑррине тунӑ чухне йӑнӑшсем яни. Ҫавна пула стенасем тӑрӑх шыв юхать. Вӗсем паян-ыран йӑтӑнса анма пултараҫҫӗ. Шкулти ачисем те, кунта ӗҫлекенсем те инкеке лекме пултараҫҫӗ. Шкул пӗлӳ ҫурчӗсене ҫӗнетмелли программӑна кӗрӗ. Ҫитес ҫул кунта юсав ӗҫӗсене ирттермеллине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Хальлӗхе вара шкул стенисене ҫирӗплетмелле, терӗ вӑл. Асанкасси тата Хырхӗрри ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансене Кӗтне Пасар ял ҫывӑхӗнче хӑйӑр карьерӗ тӑвасси пӑшӑрхантарать. Унти хӑйӑра М12 ҫула тума усӑ курасшӑн. Анчах карьера хута яни ҫывӑхри ял ҫыннисене чылай чӑрмав кӳрет. Ҫурҫӗр енчен пирӗн выльӑхсем ҫӳремелли вырӑн пӗтрӗ. Леш енчен получается ҫав Йӗпреҫ районӗ енчен. Ку енчен ӗнтӗ ҫак халь кӑнтӑр енчен ҫава пуҫласан, ку енчен те пирӗн пӗтет вӗҫех. Выльӑхсем ҫӳремелли вырӑн. Шыв проблемипе вӑйлӑ сталкиваться турӑмӑр эпир. Ҫав карьер пулнӑ пирки. Шывсен, пуссенче шывсем типсе ларчӗҫ пирӗн. Малтан 10 кольцопаччӗ, халь 15 ҫинче те шыв ҫуккӑ. Ҫак резина карьерне уҫсассӑн пысӑк тоннӑллӑ КАМАЗсем ҫӳреме пуҫласассӑн пирӗн умрана иртсе каять. Ҫуртсем лараҫҫӗ пирӗн 10 метр та ҫук ҫулран. И ҫурт стенисем ҫинче мӗнсем, трещинӑсем пуҫланчӗҫ. Пирӗн кӑна, ман кӑна мар, ман ҫуртра кӑна мар, касра пурӑнакан ытти ҫынсен те. Выльӑх хисепне чакарма тивнӗ, ҫулла ачасене урама кӑларма та хӑрамалла. Карьер ӗҫленӗ чухне кунне 250 йывӑр тиевлӗ машинӑран кая мар урам витӗр тухнӑ. Ялта пулсан та сывлама питӗ йывӑр пулнине пӗлтерет Николай Никандрович. Сирӗн шухӑша тӗпе хурса ыйтӑва татса барӑпӑр. Хӑйӑрне урӑх карьертан илмелле тӑвӑпӑр, терӗ республика ертӳҫи. Ӗҫлемен виҫӗ карьерне рекультивацилемелле. Ҫак ӗҫе хӑвӑртлатма Олег Николаев Ҫутҫанталӑк министерствине хушу пачӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Тӑрӑ юхать, чӳрече витӗр ҫил вылять, урайсем вара шӑтса пӗтнӗ. Штукатурки хӑпӑнса аннӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑк шкулӗнчи 375 ача ҫавнашкал ҫуртра пӗлӳ пухать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кунта кӑҫалах ҫӗнӗ шкул ҫӗклеме пуҫлассине каларӗ. Чурачӑк шкулне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенчех хута янӑ. Шкул 4 ҫуртран тӑрать. Пӗринпе усӑ курмаҫҫӗ, виҫҫӗшӗ санитари йӗркисене тивӗҫтермеҫҫӗ. Ҫур ӗмӗр ытла иртнӗ пулин те кунта тӗплӗ юсав ӗҫӗ ирттермен. Апат ҫимелли вырӑн тепӗр ҫуртра вырнаҫнӑ. Шкулти спортзал ӗҫлемест. Физкультура урокӗсене урамра ирттереҫҫӗ е инҫех мар спорт керменне ҫӳреҫҫӗ. Чурачӑк ялӗнчи шкул, паллах, питӗ хӑруш состоянинче. Кунта кӗме те хӑраса тӑрас пулать паянхи кун. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев кӗске вӑхӑтра ҫак шкула ҫӗнӗрен тума пуҫласси. Савӑнтаракан япала ку шкул, ку ялта шкула тума ҫӗнӗ проекта хатӗрленӗ. Ҫак проект паянхи экспертизӑра пулнӑ пирки, ҫывӑх вӑхӑтра унтан тухмалла пулнӑ пирки эп паянтанпа ҫак ӗҫпе хам питӗ тимлӗн ӗҫлеме пуҫлӑп ӗнтӗ. Тӗп тӗллев ҫак проекта хӑвӑртрах экспертизӑран кӑларса тӗрлӗ майсем тупса шкула хӑвӑртрах тума пуҫласси. Тепӗр ҫивӗч ыйту ача сачӗпе ҫыхӑннӑ. Вӑл Ҫӗрпӳ хулинчи Кӑнтӑр 2 микрорайонта ҫӗкленет. Паянхи куна никӗсне хатӗрлесе пӗтереҫҫӗ. Анчах та ҫивӗч ыйту сиксе тухнӑ. Ҫурт айлӑмра вырнаҫнипе унта ҫумӑр шывӗ пухӑнать. Проектра вара шыв юхмалли хатӗрсене пӑхса хӑварман. Ку проекта улшӑнусем кӗртме хистет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ ҫитменлӗх ача садне вӑхӑтра ҫӗклеме чӑрмантармалла маррине палӑртрӗ. Проект тӑрӑх ӗҫсене чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗҫлемелле. Йывӑҫсене упрасси, хула таврашӗнчи йывӑҫсене пӑхса тӑрасси. Ҫак ӗҫсене йӗркелес ыйтусене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри йывӑҫсем ҫут ҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗсем комисси ертӳҫипе Сергей Пальчиковпа тӗл пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Хӑна хула таврашӗнчи халӑха тата пурлӑха сиен кӳмен йывӑҫ-тӗмсем ҫитӗнтерме сӗнет. Ҫавӑн пекех йывӑҫсене куҫарса лартас, вӗсене пӑхса тӑрас ӗҫре хыснаран уйӑрса панӑ укҫа-тенкӗпе вырӑнлӑ усӑ курсан пысӑк ӗҫсем тума пулнине палӑртать. Шӑпах халӗ тӗрлӗ хулара ҫак ыйтупа ятарлӑ вӗрентӳ семинарсем ирттереҫҫӗ. Шупашкар хулинче те пулӗ вӑл. Сергей Пальчиков ҫавӑн пекех пирӗн тӑрӑхра ӳсекен мӑнаҫлӑ юман Раҫҫейри иртекен ҫулталӑк йывӑҫӗ конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑннине палӑртакан сертификат та пачӗ. Чӑваш Енре 354 000 сад-пахча шутланать. Республикӑра пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫемьен ҫӗр лаптӑкӗ пур. Ҫурхи тапхӑрта уй-хирте кӑна мар, вӗсенче те хӗрӳ ӗҫ пуҫланать. Ҫивӗч ыйтусем те сахал мар иккен. Вӗсене ҫутҫанталӑкпа юратакансем Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Артамоновпа тӗл пулсан хускатрӗҫ. Сад пӗрлешӗвӗсем ытларах Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар районӗсенче вырнаҫнӑ. Шел, юхӑннисем йышлӑ. 6000 гектар ҫинче паян 57 проценчӗ кӑна ӗҫлесе пырать. Марина Егорова Лапсарти пахчаҫӑсен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Унта вӗсен 188 ҫӗр пайӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе усӑ курса сад пӗрлешӗвӗн ҫулӗсене юсаттарасшӑн, дачӑсене ҫутӑ кӗртесшӗн. Шел пулин те Сергей Артамонов ку программӑна сад пӗрлешӗвӗсем валли пӑхса хӑварман терӗ. Мошенник пек ҫынсем халь ҫав пахча ҫимӗҫ хуҫалӑхӗсене кӗрсе кайма пикенчӗҫ. Унта кӗрсе каяҫҫӗ те протоколсем хӑйсем майлӑ тӑваҫҫӗ те хӑйсене регистрировать тӑваҫҫӗ те пӗтӗм укҫана пуҫтарса тухса каяҫҫӗ. А пирӗн пулӑшу ҫав шалти ӗҫсен министерстви урлӑ пулӑшу ҫук. Эпир ҫав протоколсене гражданла общественнӑй суд урлӑ пирӗн решенисем те пур, веҫех пур. А айӑп тыттараймастпӑр. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов шалти ӗҫсен министерствипе ку ыйтупа ӗҫлесе пӑхма шантарчӗ. Ҫапах та сад-пахчаҫӑсен хастарлӑхӗ пулмалла терӗ. Олег Николаев по сути агромур ыйтусене тӗрӗс тунӑ тесе вот шыв кӗртессипе пӗр рабочи группа терӗмӗр. Свет кӗртессипе тепӗр рабочи группа, ҫулсем тӑвассипе тепре. Ик эрне хушшинче пӗр сире ҫавсем пек министерствӑсене, инициативный группӑсене сирӗнсене рапорезурнӑ сӳтсе яватӑр кашнине. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн преподавателӗсем ҫырла, пахча ҫимӗҫ ӳстерес ыйтупа кӑсӑкланаҫҫӗ. Студентсене ҫак ӗҫе хутшӑнтараҫҫӗ. Хушма хуҫалӑхра тӑрӑшакансем малалла аталанса фермер хуҫалӑхӗ те уҫма пултараҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсем республикӑра сахал мар. Хастарсене вӗрентес тӗллевпе фермерсен шкулӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех вӗсем 50 тӗрлӗ пулӑшу программипе усӑ курса тӗрлӗ субсиди илме пултарни пирки каласа кӑтартрӗ Сергей Артамонов. Пахчаҫӑсен ҫуркуннехи ыйтӑвӗсем вӑрлӑх туянассипе те ҫыхӑннӑ. Паян сутлӑхра темӗнле чечек-курӑк, пахча-ҫимӗҫ вӑрри те пур. Суйлама кӑна пӗлмелле. Хитре хутаҫа иличчен мӗн пӑхмалла-ха? Ҫакӑн пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн специалисчӗсем тата Татьяна Раевская корреспондент каласа кӑтартаҫҫӗ. Вӑрлӑх туянасси яваплӑ ӗҫ. Пахалӑхсӑр лексен тухӑҫсӑр юлма пулать. Ҫавӑнпа та сад-пахчаҫӑсене специалистсем пирӗн тӑрӑхшӑн юрӑхлӑ сортсене суйлама сӗнеҫҫӗ. Таҫтан кӳрсе килнисем пачах та юрӑхсӑр пулма, ҫавӑн пекех тӗрлӗрен сӑтӑрҫӑсемпе чирсене пахчана илсе килме пултараҫҫӗ. Пасарсенче тата ҫул хӗрринче сутакансенчен туянма васкамалла мар. Унсӑрӑн купӑста вырӑнне пурҫӑн курӑк шӑтса тухма пултарать. Чечек лартса ҫитӗнтерме кӑмӑллакан Земфира Маркова ҫакна лайӑх ӑнланать. Ятарлӑ вӑрлӑх магазинӗсенче кӑна илме тӑрӑшатӑп эпӗ. Пасарти пек малтанхисене киввисене сутмаҫҫӗ пуль теп, ҫӗннисене сутаҫ пуль теп. Шанап вӗсем ҫине. Тӗрӗс-тӗкел илме тӑрӑшап. Ҫапах та чи кирли сутуҫӑсен ятарлӑ сертификат пулмалла. Вӑл тавар хӑрушсӑрлӑхне, пахалӑхне, шӑтаслӑхне ҫирӗплетекен тӗп хут шутланать. Унта культура ячӗ, сорчӗ, парти номерӗ тата ытти информаци пур. Ҫавӑнпа та сертификата ыйтма именмелле мар. Вӑрлӑх хутаҫӗсене те тимлӗн тӗпчемелле. Унта хатӗрлесе кӑларакана, унӑн адресне, телефонне, культура сорчӗ ячӗсене, парти номерне, йывӑрӑшне е шутне, усӑ курма юрӑхлӑ вӑхӑтне кӑтартмалла. Ку информаци вара сертификатпа пӗрешкел килмелле. Документ мӗншӗн ыйтмалла? Мӗншӗн тесессӗн кунта веҫех ҫырса кӑтартнӑ, тем тӗрлӗ сорт та пур. Иличчен маларах пӑхмалла. Пирӗн ҫакӑн пек реестр кашни ҫул тухса тӑрать вӑл. Вӑл интернетре те пур, пирӗн сайт ҫинче те пур вӑл. Вӑл ҫакӑн пек ятлӑ государственный реестр селекционных достижений, допущен к использованию. Ҫав реестра кӗрсе пӑхмалла, ҫав сорт пур-и ҫук-и. Если енчен те ҫав сорт реестр ҫинче ҫук пулсассӑн, значит ун пек сорт тухман еще. Вӑрлӑх хутаҫҫисем йӗркепе килӗшсе тӑмаҫҫӗ пулсан ку саккуна пӑсни пулать. Республикӑри промышленность министерстви ҫулталӑк кӑна ӗҫлет-ха. Ҫак тапхӑрта мӗн тунӑ тата ҫак тытӑма йӗркеленин усси пулнах-и? Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ коллеги ларӑвӗнче ҫак ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Унтан Надежда Яковлева корреспондент хыпарлать. Паллах, палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама пандеми самай чӑрмантарнӑ. Промышленноҫ производствин индексӗ 97,6 процентпа танлашнӑ. Анчах ку Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран кӑшт ытларах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнине пурнӑҫлайман пулин те ӗҫсем курӑмлӑ пулнине каларӗ. Уйрӑм министерство туни вара промышленноҫӑн пӗрлехи политикине йӗркелеме май парать. Халӑхӑн 25 проценчӗ ҫак тытӑмра ӗҫленине те шута илмелле. Промышленноҫ комплексӗнче паян 73 пин ҫын ӗҫлет. Электронлӑ хатӗрсем тӑвакансем вӑтамран 52 пин тенкӗ ӗҫлесе илеҫҫӗ. Электрооборудовани ӑсталакансем 40 пин. Автотранспорт, прицепсем тӑвакансен шалӑвӗ те вӑтам кӑтартусенчен пысӑкрах. Олег Николаев предприятисен ӗҫне тата вӗсем пурнӑҫа кӗртекен ҫӗнӗлӗхсене пысӑк хак пачӗ. Малашне инновациллӗ пуҫарусене патшалӑх енчен хавхалантарассине палӑртрӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе Чӑваш Енре экспорт импортран икӗ хут ытларах пулнӑ. Ют ҫӗршывсемпе 500 ытла миллион долларлӑх суту-илӳ тунӑ. Чикӗ леш енне тавар сатакансене ҫак эрнере ҫулталӑк экспортерӗ преми парса чысларӗҫ. Ют ҫӗршывсене тавар ӑсатакансем хушшинче унччен ытларах пысӑк предприятисем пулнӑ. Чӑваш Ене мӑнаҫлӑ тракторсемпе электротехника продукцине пула пӗлнӗ. Халӗ вара чикӗ леш енне суту-илӳ тӑвакансем хушшинче пӗчӗк бизнес та, уйрӑм предпринимательсем те пур. Уйрӑмах ял хуҫалӑх продукцине туса илекенсене палӑртмалла. Ку тытӑм экспорчӗ ҫулталӑкра 30% ӳснӗ. Республикӑри 24 предприяти 37 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. Кӑҫал ҫеҫ Польшӑна чей курӑкӗ, Канадӑна, Ирака, Молдавине, Афганистана пылак ҫимӗҫ ӑсатма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ продукцисем пирки каласа хӑварас пулсан иккӗмӗш ҫул эпир пирӗн патра туса илнӗ аш-какай та пур, Китая ытларах ӗнтӗ. Кунта чӑхӑн ҫунаттисемпе чӑхӑн урисем пӗлтӗр 5 хут нумайрах ӑсатнӑ эпир ку какая Китая. Хӑмла нумайрах хӑмла, гранулированный хӑмла тетпӗр ӗнтӗ эпир. Нумайрах, 10 хут нумайрах сутнӑ 2020 ҫулта, 19 ҫулхинчен. Ку направлени тоже малалла аталанса пырать. Азербайджана хӑмла ытларах сутатпӑр, Казахстана, Кыргызстана. Нумайрах сутӑннӑ хӑмла ку тоже ҫӗнӗ направлени. Унсӑр пуҫне сӗт, пирӗн сӗт ытлашши 200 пин тонна сӗт ытларах суса илетпӗр эпир. Ҫак сӗте ют ҫӗршывсене ӑсатма вӗренсе пыратпӑр. Типӗтнӗ сӗте ҫу тата нумай упранакан ультрапастеризованный сӗт тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав сӗте ӑсатма пуҫларӑмӑр, ют ҫӗршывсене мороженое сута пуҫларӑмӑр. Ял хуҫалӑх продукцийӗн суту-илӳ калӑпӑшӗ 38 миллион долларпа танлашнӑ. Ҫак юхӑма малашне те аталантарас тӗллевлӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ҫеҫ 50 яхӑн пулӑшу мелӗ ӗҫлет. Вӑл шутра экспорта аталантарма пулӑшаканнисем те. Калӑпӑр, предприятисем курав ӗҫне хутшӑннӑ тӑкаксене бюджетран саплаштарма пултараҫҫӗ. Пирӗн продукци экспорта кайсассӑн, ку паллӑ ӗнтӗ, пирӗн предприятисем татах та аталанса пырӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн вот пӗтӗм предприяти яланах рынокра хӑйӗн вырӑнне тупассишӗн ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Енчен те эпир республикӑра ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелесе пырсассӑн пирӗн ӳсмелли майсем, енсем тата нумай. Ҫавӑнпа та, паллах, ҫак ӗҫе малалла та ҫавӑн пек йӗркелесе пырӑпӑр. Ҫулталӑк экспортерӗ конкурса 111 предприяти хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 6 номинаципе палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен мӗн авалтан хӑмла ҫитӗнтерес тӗлӗшпе палӑрнӑ. Ку культурӑна маларах кашни хуҫалӑхра ӳстернӗ. Паян вара ку ӗҫпе республикӑри 5 предприяти тӑрӑшать. Ытларах вӑрнарсем, ҫӗрпӳсем, вӑрмарсем тата етӗрнесем тӗплӗ ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та хӑмла отрасльне малалла аталантарма техника хатӗрӗсем кивелни те ура хурать. Ытти ыйтусем те чылай. Хӑмла тытӑмне аталантарас ӗҫе эрнекун правительство шайӗнчех сӳтсе яврӗҫ. Симӗс ылтӑн Чӑваш Енре 105 гектар йышӑнать. Пӗлтӗр ӑна 185 тонна пухса илнӗ. Гектартан илсен тухӑҫ 10 ҫулта 10% ӳснӗ. Хӑмлана ытларах тата та ҫитӗнтерме май пур. Шпалерсен пысӑк пайӗ усӑсӑр тӑрать. Ҫакӑ кирлӗ оборудовани ҫуккипе ҫыхӑннӑ. 2018 ҫултанпа шпалерсене реконструкци туса ӗҫе кӗртме республика бюджетӗнчен субсиди уйӑрма тытӑннӑ. Вӑл тӑкаксен 40% саплаштарать. Хӑмла ӗҫне аталантарма паракан субсидисем тата та пур. Хӑмлаҫӑсем вӗсене пӗрлештерсе нухрата илес ӗҫе ҫӑмӑллатма ыйтаҫҫӗ. Комбайнсем кивелни те ӗҫе малалла аталантарма ура хурать. Иртнӗ ҫулсенче хамӑр тӑрӑхра туса кӑларни хӑмлаҫӑсене тивӗҫтермен. Чикӗ леш енчисем вара самай хакла кайса лараҫҫӗ. Раҫҫейри сӑра хатӗрлекен предприятисем кӑна мар, медицина, фармацевтика, промышленноҫ те чӑваш хӑмлине кӑмӑллать. Кӑҫал хӑмла лаптӑкӗсене республикӑра 40 гектар таран ӳстерме планланӑ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама ытти регионсенчи хӑмлаҫӑсем те хатӗр. Хуҫалӑх ертӳҫисем кунашкал тӗлпулусене тата та ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Пӗрле ӗҫлесен Чӑваш Ен хӑмла регионӗ пулатех терӗҫ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шиверова, Дмитрий Салманов. Пӗлтӗр пирӗн республикӑра чухӑнлӑха чакарас енӗпе хушма ӗҫсем тунӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче палӑртнине пурнӑҫлама йывӑртарах пулнӑ пулин те Чӑваш Енри ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 40 пине яхӑн ҫынна яланлӑхах е вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫтарма пултарнӑ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центр чухӑнлӑха чакарас тӗллевпе тӗрлӗ енлӗ ӗҫлет. Вӗсен кӑтартӑвӗсем те курӑмлӑ. 1700 яхӑн ҫын ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ пулсан, 545-шӗ хушма пӗлӳ илнӗ. Тепӗр 500-шӗ харпӑр хӑй ӗҫне уҫма укҫана тивӗҫнӗ. Вӗсем социаллӑ контрактпа усӑ курнӑ. Сегодня в Центре занятости города Чебоксар на учете. Паянхи кун тӗлне Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта 100 яхӑн ҫын социаллӑ контракт ҫырнӑ. Вӗсенчен 50-шӗ аслӑ е вӑтам пӗлӳллӗ. 42 ҫыннӑн ӗҫ специальноҫӗ пур. Ҫак йышра ытларах хӗрарӑмсем. Чухӑнлӑха чакарас енӗпе Чӑваш Енре кӑҫал малалла ӗҫлесшӗн. Программӑпа килӗшӳллӗн 2500 ҫынна пулӑшу кӳме палӑртаҫҫӗ. Ҫав шутра 500 ытла хастар хӑйсен ӗҫне уҫма 250 000 тенкӗ, 150 ытла ҫын харпӑр хуҫалӑхне пуҫарма 100 000 тенкӗ илме пултарӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Ӗҫлев министерствин халӑха ӗҫе вырнаҫтарас енӗпе тимлекен пай ертӳҫи Лариса Ермакова. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкар хулинче 100 яхӑн ҫын социаллӑ контракт ҫырнӑ. Вӗсем ҫӗнӗ ӑсталӑх алла илме е пӗлӳ шайне ӳстерме пултараҫҫӗ. Халех тар тӑкса тупӑш тума хатӗррисем валли те майсем ҫителӗклӗ. Центрта вакансисен ярмӑрккисене ирттереҫҫӗ. Фокус-ушкӑнсем йӗркелесе ӗҫ паракансемпе куҫа-куҫӑн тӗл пултараҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пулӑшӑвӗпе Виталий Вурманчев та ӑнӑҫлӑн усӑ курнӑ. Пӗлтӗр вӑл алӑ усса ларнӑ пулсан, халӗ троллейбус управленийӗнче слесарь пулса вӑй хурать. Тӑрӑшуллӑскер ӗҫ укҫипе пӗрле патшалӑхран 10 000 тенкӗ хушма тупӑш илнине палӑртать. Ӗҫ тата кулленхи тупӑш пурри мӗн пур пурнӑҫа витӗм кӳрет. Ку енӗпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центр халӑха малашне те пулӑшу кӳме палӑртать. В прошлом году мы имели очень хороший, неплохой результат. Пӗлтӗр эпир социаллӑ хӳтӗлев тытӑмӗпе, муниципалитетсемпе, вӗренӳ заведенийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлерӗмӗр. Федераци шайӗнче пысӑк кӑтартусем пулчӗҫ пирӗн. Кӑҫал эпир ҫак ӗҫе малалла тӑсатпӑр, ӑна тухӑҫлӑ туса пырӑпӑр. Авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре Раҫҫей Патшалӑх Думин тата республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлатпӑр. Сасӑлава йӗркелесе ирттерес ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев парти фракцийӗсен хастарӗсемпе сӳтсе яврӗ. Кӑҫалхи виҫӗ уйӑхра ку вӑл виҫҫӗмӗш тӗлпулу ӗнтӗ. Республика бюджетне улшӑнусем кӗртмелле-и, халӑх пурнӑҫне пырса тивекен ҫӗнӗ ӗҫсем палӑртмалла-и, ку ыйтусене Олег Николаев яланах депутатсемпе сӳтсе явать. Депутатсен суйласси те пысӑк пӗлтерӗшлӗ, яваплӑ тапхӑр. Сасӑлава саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑн, курӑмлӑ йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа иртнӗ тӗлпулура та хускатнӑччӗ. Паян вара маларах хускатнӑ калаҫӑвӑн тӑсӑмӗ пулчӗ. Унсӑр пуҫне парти хастарӗсем хӑйсем тӑвакан кулленхи ӗҫсем ҫинчен те каласа кӑтартрӗҫ. Саккунсем кӑларакан влаҫ органӗн, патшалӑх канашӗн тата ӗҫ тӑвакан тытӑмӑн, правительство хутшӑнӑвӗсем пирки те хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Эпир, коммунист фракци депутачӗсем, час-часах халӑхпа тӗл пулатпӑр. Ҫавӑнпа та халӑха мӗнле кирлӗ саккунсене йышӑнмалла пӗлетпӗр. Тата мӗн калас килет, Олег Николаев Чӑваш Республикин патшалӑх пуҫлӑхӗ пулнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ министрсем те пирпе, пирӗн фракци депутачӗсемпе тимлӗрех итлеме пуҫларӗҫ. Ҫакна кура вара пӗрле ӗҫлеме пулать тесе шутлатӑп. Ҫитес суйлав пирки калас пулсан, Олег Николаев мӗнпур фракци хастарӗсене унта хутшӑнма пӗр пек майсем туса памаллине каларӗ. Сасӑлав умӗнхи тапхӑрта хӑш парти халӑхпа ҫывӑхрах пулнине, ҫынсен ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлекенсене палӑртмалла. Ку тӗлӗшпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти тӑвакан ӗҫ курӑмлӑ. Вӑл ҫулсеренех тӗп сасӑлавччен праймериз йӗркелесе чи тивӗҫлисене суйласа илет. Паллах, кашни партийӗн ӗҫ йӗрки тӗрлӗрен. Ҫапах та пурин те пӗр тӗллевпе республикӑри пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тесе тӑрӑшмалла, халӑхпа ҫывӑхрах пулмалла, тесе палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ҫак ӗҫе малалла татах та лайӑхрах пултӑр тесен пирӗн чӑн малтанах, паллах, кӑҫалхи суйлава питӗ анлӑн, питӗ йӗркеллӗ ирттермелле. Ҫак суйлава халӑх анлӑн пухӑнсассӑн хӑйсен шухӑшне, хӑйсен тӗрлӗ парти представителӗсем патне мӗнле ӗҫлессине шанса хӑйсен сассине парсассӑн, ман шутпа, ӗҫлеме тата та меллӗрех пулӗ. Паллах, ҫакӑн пек тӗлпулусем малалла та пулӗҫ, мӗншӗн тесен пирӗн ыйтусем пӗрмай ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен сиксе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ыйтусене пӗрмай тӗпчесе пырсассӑн пирӗн ӗҫӗ те хӑвӑртрах ылмашӑнса пырӗ, ҫак ылмашӑнусем халӑха валли те усӑллӑрах пулӗҫ. Аса илтеретпӗр, авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тата ҫӗршывӑн Патшалӑх Думине кӗрекен депутатсене палӑртмалли суйлав иртет. Сывлӑх сыхлавӗн йӗркисене шута илсе пӗр вырӑна харӑсах халӑх йышлӑн ан пухӑнтӑр тесе сасӑлава 3 кун ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Кашни суйлав лапамӗнче халӑх сӑнавҫисем пулӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова Патшалӑх Думин ҫитес суйлавӗн малтанхи сасӑлавне хутшӑнма документсем тӑратрӗ. Аса илтеретпӗр, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем кандидатсене хӑйсен хушшинче суйланипе ҫырлахмаҫҫӗ, халӑхпа пӗрле палӑртаҫҫӗ. Ҫавна валли малтан парти шайӗнче сасӑлав ирттереҫҫӗ. Алена Аршиновасӑр пуҫне суйлав умӗнхи сасӑлава хутшӑнма Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата Федерацин ортопедипе травматологи тата эндопротезировани центрӗн ертӳҫи, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев панӑччӗ. Патшалӑх Думин суйлавне Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партирен хутшӑнас текенсен ака уйӑхӗн 29-мӗшӗччен вӑхӑт пур-ха. Сасӑлав вара пандемие пула электронлӑ майпа иртет. 2022-мӗш ҫулта хӑш общество вырӑнне тирпейлессине халӑх хӑй палӑртӗ. Ҫӗршыври онлайн-сасӑлав Раҫҫей Федерацийӗн строительство министерстви хатӗрленӗ ятарлӑ платформӑра иртет. Унта мӗнле майпа хутшӑнмаллине волонтерсем ӑнлантарса пама хатӗр. Хӑтлӑ хула таврашӗ федераци программипе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре пурӗ 30 общество вырӑнне йӗркене кӗртме палӑртнӑ. 30 уҫлӑхпа пӗр картише хӑтлӑлатма 338 миллион тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Шупашкарти «Салют» культура ҫурчӗ умӗнчи сквера тата Юманкати парка ҫӗнетме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пыракан сасӑлава 25 муниципалитетра пурӑнакансем хутшӑнӗҫ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама республика ҫыннисене 700 яхӑн волонтер пулӑшӗ. Сасӑлав иртекен хулапа районсенче халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче пулӗҫ вӗсем. Ӑнлантарса панисӗр пуҫне ку е вӑл дизайн-проектшӑн вырӑнтах сасӑлама пулӑшӗҫ. Ку тӗллевпе ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнакансене планшетсем валеҫсе парӗҫ. Маларах волонтерсен онлайн мелӗпе вӗрентӳ урокӗсене итлемелле. Унтан тест ыйтӑвӗсене хуравламалла. Сертификат илекенсене ҫеҫ ҫак ӗҫе хутшӑнма ирӗк парӗҫ. Ҫавӑн пекех хастарсене ятарлӑ тумтирпе тивӗҫтерӗҫ. Общество ӗҫне хутшӑннишӗн кунта пуҫтарӑннисене, паллах, укҫа тӳлемеҫҫӗ. Ҫапах та вӗсене ку пӗрре те пӑшӑрхантармасть. Ыркӑмӑллӑх ӗҫӗ чунпа пуянланма пулӑшать теҫҫӗ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков. Тӑвай районӗнчи Мучар ялӗнче пурӑнакансене темиҫе ҫула яхӑн ӗнтӗ пӗве юрӑхсӑра тухни канӑҫ памасть. Ӑна тасатса йӗркене кӗртме ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Пысӑк тӗллеве пурнӑҫа кӗртме халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программи пулӑшать. Тӑвайсем патӗнче Юлия Адюкова корреспондент пулса килчӗ. Мучар ялӗнчи Октябрь урамӗнчи пӗве ҫывӑхне темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫынсем ҫеҫ мар, чӗрчунсемпе кайӑксем те пыман. Унти шыв пурне те кирлӗ-ха, анчах вӑл пылчӑкпа тулса ларнӑ, пӑтранчӑк. Ӑна 50 ҫула яхӑн тасатман, палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакан кинемейсем. Машинсемпе те туртаҫҫӗ, ҫунасемпе туртаҫҫӗ мунча кӗме, мунча хутма. Даже ҫав ҫынсем ҫине пӑхсассӑн ман уже куҫҫуль тухать. Хӑш-пӗр ҫынсен пурӑн та мӗне тарасасӑм, но пурӑн те мар. Кӳлӗ тасатма пуҫланине питӗ лайӑх ырлатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл кӳлӗ, шыв вӑл пурне те кирлӗ. Кӑҫал акӑ тинех пӗвене иккӗмӗш пурнӑҫ пачӗҫ тейӗн. Мучарсем халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программипе усӑ курса унти шыва тасатаҫҫӗ, тавралӑха хӑтлӑх кӗртесшӗн. Кӳле тасатма эпир хатӗрлерӗмӗр документсем. Вара ҫав документсемпе Министерство сельского хозяйствинче конкурсра участвовать турӑмӑр. Конкурс хыҫҫӑн эпир ҫак кӳлле тасата пуҫларӑмӑр. Пӗве тӗпӗнче темӗн чухлӗ каяш пуҫтарӑннӑ. Ҫак тасамарлӑха пӗтӗмпех хырса кӑлараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ халӑхсемпе тӗл пулнӑ хыҫҫӑн ытларах вӗсем ыйтаҫ кӳлӗсе тасатасси пирки пӑшӑрханаҫ. Ҫавӑнпа та кӑҫал халӑх инициативипех ӗнтӗ икӗ поселенинче кӳлӗсем тасататпӑр. Ку тӗслӗхе курса ытти ялсем те ыйта пуҫларӗҫ. Тепӗр ҫула валли ӗнтӗ тата ытларах кӳлӗсем пулаҫ пирӗн. Пӗвене хӑтлӑх кӗртсен вӑл ӗлӗкхи евӗр таса та тӑрӑ пуласса кӗтеҫҫӗ мучарсем. Выльӑхсене шӑварма, пушартан сыхланма, ҫуллахи вӑхӑтра вара шыва кӗме, пулӑ тытма май пулӗ тесе шанаҫҫӗ вӗсем. Шупашкарта вара юханшыв портӗнче тума палӑртакан нумай хутлӑ виҫӗ ҫурт ҫӗкленӗ е ҫӗкленмӗ ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ. Эрнекун хула строительствин канашӗн анлӑ ларӑвӗнче 100 метр ҫӳллӗш ҫуртсем хӑпартассине сӳтсе яврӗҫ. Алина Сусметова кун пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Паян Шупашкарти юхан шыв портӗнче «Альбатрос» пурӑнмалли комплекс ҫеҫ-ха. Инҫех мар «Ривьера» ҫӗкленет. Ларӑва хутшӑннӑ Мускаври «Атриум» архитектура лаҫҫин ертӳҫи мӗншӗн ҫӳллӗ ҫуртсем лартмаллине ӑнлантарма тӑрӑшрӗ. Халӗ пур хула та аталанасшӑн. Шупашкарӑн вара республикӑн тӗп хули пулнӑ май, паллах, ыттисенчен уйрӑлса тӑмалла. Мускавран килнӗ хӑна шухӑшӗпе вара хальлӗхе Атӑл енчен пӑхсан Чӑваш Ен тӗп хули илӗртмест-ха, сӑнсӑр курӑнать. Каҫхине пӑрахутпа ишес пулсан та ним мар иртсе кайма пулать-мӗн. Юхан шыв портӗнче пушӑ лаптӑк пур. Шӑпах ҫавӑнта 16, 21, 28 хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ те. Виҫӗ нумай хутлӑ ҫурт аякран пӑхсан ташлакан пикесене аса илтермелле. Вӗсене чӑвашлӑх сӗмне тӗпе хурса хӑпартасшӑн. Анчах та пурте ҫакӑнпа килӗшесшӗн мар. Пысӑк ҫуртсене пула кӳлемӗш илемӗ хупланать. Унсӑр пуҫне тата ташлакан пикесем пек мар, ҫавӑрса хунӑ тупӑк евӗр курӑнать текенсем те пулчӗҫ. Апла-и, капла-и, ку ыйтура хальлӗхе пӑнчӑ лартмаҫҫӗ-ха. Ун патне татах та таврӑнӗҫ. Халӗ вара проект эскизӗпе ҫеҫ паллашрӗҫ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлесрен асӑрхаттарас тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 65 ҫултан аслӑраххисене, шала кайнӑ чирсемлӗ ҫынсене дистанци мелӗпе ӗҫлеме хушрӗ. Уйрӑмах унта чӗре чирӗпе, сывалмалли органсен хавшаклӑхӗпе тата сахӑр диабечӗпе аптӑракансем кӗреҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен оперативлӑ штаб канашлӑвӗнче тестпа тӗрӗсленекенсен йышне ӳстермелли ҫинчен те каларӗ. Роспотребнадзор сӗннӗ чухлӗ хальлӗхе ирттерместпӗр-ха. Иртнӗ эрнере ку меслетпе 137 пин ытла ҫын хӑйне тӗрӗслеме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та лаборатори тӗпчевӗсене тата та ытларах пурнӑҫламалла. Унта чир ертме пултаракан хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсене ытларах явӑҫтармалла, терӗ Олег Николаев. Паянхи кун тӗлне кӑшӑллӑ вирус сарӑлакан коэффициент 0,95 шутланать. Чӑваш Енре вунӑ сиплев учрежденийӗнче 1120 койка вырӑн хатӗрленӗ. Халӗ стационарта 856 ҫын. 264 ҫын валли вырӑн пур. Реабилитаци пулӑшӑвӗпе усӑ куракансем йышланса пыраҫҫӗ, 1209 ҫын. Хальхи вӑхӑтра канса сипленекенсем 208-ӑн. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов республикӑна 45 пине яхӑн доза сыхлӑх эмелӗ илсе килнине тата хальхи вӑхӑтра 40 пин те 657 ҫын прививка тутарнине каларӗ. Вакцинаци пункчӗсем пурте ӗҫлеҫҫӗ, нимле чӑрмавсем те ҫук терӗ. Кунсерен чирлекенсен йышӗ 40-45 ҫын, хӑрушӑ чир чакса пырать, ҫапах та ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест, терӗҫ оперштабра. Паянхи кун тӗлне республикӑра пурӑнакан 22 пин те 882 ҫыннӑн кӑшӑллӑ вирус пур тесе палӑртнӑ. 20 пин те 875 ҫын сывалнӑ. 1 пин те 230 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Чӗрепе юн чирӗсем анлӑ сарӑлнӑ май миокард инфаркчӗпе вилекенсем те йышлӑ. Асӑннӑ амак аслӑ ӳсӗмрисене те, ҫамрӑксене те аптӑратать. Чӑваш Енри кардиодиспансер тухтӑрӗсем ҫулталӑкне 3 пин ытла операци тӑваҫҫӗ. Миокард инфаркчӗн сӑлтавӗ мӗнре-ши? Ӑна мӗнле палӑртмалла вӑхӑтра? Чире сирме пулать-и? Кун пирки кардиологсем каласа параҫҫӗ. Кӑкӑр кӑшкарӗнче тем хӗстерет, сывлӑш пӳлӗнет, ыратни алла е урана, мӑя куҫать. Ҫаксем пӗтӗмпех миокард инфаркчӗн сӑлтавӗсем. Асӑннӑ симптомсене туйсан пӗр тӑхтаса тӑмасӑр васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле. Чи хакли вӑл пӗр сехет хушши. Ылтӑн сехет тесе калаҫҫӗ ӑна медицинӑра. Пӗр сехет хушшинче чирлекене больницӑна илсе ҫитермелле. Чирлекен ҫынна чӗлхе айне пӗр таблетка нитроглицерин памалла, пӗр таблетка аспирин чӑмласа ямалла, уҫӑ сывлӑш кирлӗ пӳлӗмре. Владимир Молев икӗ хут инфаркт тӳссе ирттернӗ. Пӗрремӗш хут 2019 ҫулта ку чирпе тӗл пулнӑ вӑл. Нумаях пулмасть амак тепре ҫапса хуҫнӑ арҫынна. Реанимацинче вырттарчӗҫ малтан. Унта ӗнтӗ системӑсем лартрӗҫ, уколсем тунӑ веҫ, мӗн турӗҫ. И вара пӗр суткаран кунта вырӑн пулчӗ пуль, кунта илсе тухрӗҫ. Кунта системӑсем пока укол тӑваҫҫӗ. Чир сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Кунта ӑруран ӑрӑва куҫни те, юн пусӑмӗ пысӑкки те, холестерин шайӗ ӳсни, самӑрланни тата ытти те кӗрет. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем ҫамрӑкранах сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма, юн пусӑмне, глюкоза шайне сӑнаса тӑма, тӗрӗс апатланма сӗнеҫҫӗ. Ачасен аутизмӗ пуҫ мимийӗ вӑхӑтра аталанса ҫитейменни пулать. Ҫак амакран пӗтӗмпех сывалма май ҫук теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫапах та ачана тӗрӗс те вӑхӑтра сиплеме пуҫласан вӑл ытти шӑпӑрлансем пекех аталанма, вӗренме, пурнӑҫпа киленме пултарӗ. Ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫак чир пирки ытларах хыпар сармалли кун. Апла пулсан ҫак чир пирки ытларах пӗлекенсем унпа чирлекенсене те ытларах тимлӗх уйӑрма пултарӗҫ. Ачасене 3 ҫула ҫитиччен тимлӗ сӑнаса тӑмалла, палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Аутизм чирӗ шӑпах ҫак ӳсӗмре палӑрать. Паянлӑха республикӑра 307 ачана аутизм диагноз лартнӑ. Вӗсене тивӗҫлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ытларах кун пек чухне эмел таврашӗ мар, реабилитаци тата ҫак ӗҫе кулленех пурнӑҫлани вырӑнлӑ, палӑртать Марина Ильина психотерапевт. Ҫулталӑк та 8 уйӑхра чухне ман ача калаҫма пӑрахрӗ, апат ҫиме пӑрахрӗ. Тата урӑх проблемӑсем пуҫланчӗҫ. Урама тухсан постоянно кӑшкӑратчӗ. Ҫавӑнпа ачасемпе вылямасть, игрушкӑсемпе вылямасть. Тепӗр ҫур ҫултан эп таҫта вуларӑм аутизм ҫинчен, ун чухне пӗрремӗш раз илтрӗм вӑл сӑмаха. И карӑм специалистсем патне. Диагноз сразу лартмарӗҫ. Диагноз вӑл вӑхӑтра 5 ҫул тултармасӑр лартмастчӗҫ. Калатчӗҫ улшӑнать тесе, калаҫса кайма пултарать тесе. Ҫулсерен Чӑваш Республикинче ҫак чирпе аптракан 20-е яхӑн ачана палӑртаҫҫӗ. Психолог, психотерапевт, дефектолог, пӗр сӑмахпа каласан кирлӗ специалистсем ачапа вӑхӑтра ӗҫлеме пуҫласан унӑн сывлӑхӗ самай ҫирӗпленнӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӗҫнерникун ирхи 3 сехет ҫурӑра Канашри Разин урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртра пушар тухнӑ. 5 хутлӑ ҫурт тӑрри хыпса илнӗ. Телее, хӗрлӗ автан никам пурнӑҫне те илсе каяйман, аманнисем те ҫук. Пушар 900 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче алхаснӑ ҫулӑма сӳнтерме Канаш хулинчен, Тӑвай, Комсомольски, Ҫӗрпӳ районӗсенчен 4 автоцистерна тата 3 автобусма килсе ҫитнӗ. 5 сехет тӗлне ҫулӑма парӑнтарнӑ. Ҫак ҫуртӑн, кил-ҫуртӑн тӑрри вӑл пӗлтӗр кӑна ӑна улӑштарнӑ пулнӑ. Кил-ҫуртӑн тӑрри вӑл тимӗртен пулнӑ. Тимӗре пирӗн йывӑҫ, обрешетка тетпӗр вырӑсла каласассӑн, йывӑҫ ҫине ҫапнӑ пулнӑ. Ҫак кил-ҫурт тӑрри вӑл паянхи куна илес пулсассӑн ирхине веҫех ҫунса кайнӑ. Республикӑн тӗп прокурорӗ Андрей Фомин пӗлтернӗ тӑрӑх, пушар 3-мӗш подъездра 4-мӗшпе 5-мӗш хутсенче оборудовани шахтинче пуҫланнӑ. Вентиляци тӑрӑх ҫилпе вӑл ҫурт тӑррине хӑпарнӑ. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл электричествӑран тухнӑ. Ахӑртнех, провайдер кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Канаш хулине паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та ҫитрӗ. Вӑл лару-тӑрупа тата ҫынсене мӗнле пулӑшу кӳнипе кӑсӑкланчӗ. Шыв, канализаци, электричество, ӑшӑ, пушар ҫуртри мӗнпур тытӑма сиенлетнӗ. Халӗ пурӑнма май ҫук кунта, ҫавӑнпа та тӗп юсав тума тивӗ. Малтан 170 ҫынна эвакуациленӗ текен информаци сарӑлнӑ пулин те, каярахпа ҫуртра 98 ҫын пурӑннине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен вуннӑшӗ – ача. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Виталий Михайлов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫынсене малтан виҫҫӗмӗш шкулта вырнаҫтарнӑ пулнӑ. Халӗ ҫурт ҫывӑхнерех общежитие куҫарнӑ. 48 ҫын тӑванӗсем патӗнче пурӑнма кӑмӑл тунӑ. 15-шӗ общежитире вӗсене вӗри апатпа тивӗҫтернӗ. Ыттисем вӑхӑтлӑха ӑҫта кун кунлассине палӑртман-ха. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, ҫурт тӑррине тата коммуникацисене улӑштарма ҫеҫ 14 миллион тенкӗ кирлӗ пулӗ. Халӗ кашни хваттере кӗрсе тӑкаксене шутлӗҫ. Унсӑр пуҫне хула бюджетӗнчен кашни ҫынна пилӗкшер пин тенкӗ, анчах ҫемьене 10 пин тенкӗрен ытла мар укҫа-тенкӗ парса пулӑшӗҫ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкар хулинчи Энергетиксен урамӗнчи 17-мӗш ҫуртра та пушар тухнӑ. Ҫӳллӗ ҫуртӑн 16-мӗш хутне вут-ҫулӑм ярса илнӗ. Чӑн та, хальхинче ку ҫӑлавҫӑсен вӗрентӗвӗ кӑна пулнӑ. Пушар хуралӗнче тӑракансен хӑвӑртлӑхне тата хӑюлӑхне Милена Алексеева корреспондент сӑнарӗ. Вут-ҫулӑм сиксе тухнӑ ҫӗре пушар хуралҫисем часах ҫитрӗҫ. Нумай хутлӑ хваттерсенче пушар сӳнтерме нумай вӑй-хал кирлӗ. Тӗслӗхрен, 20-мӗш хута хӑпармашкӑн 20 минута яхӑн вӑхӑт иртме пултарать. Мӗншӗн тесен пушар сӳнтерекенсен тумӗсемпе хатӗрӗсем питӗ йывӑр. Пушар хуралҫисен тӗттӗмре ӗҫлеме тиврӗ. Аманнӑ ҫынсене шыраса тупмашкӑн вӗсем хӑйсене кӑшкӑрса палӑртрӗҫ. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви ҫак ҫурта ахальтен вӗрентӳ йӗркелемен. Юлашки вӑхӑтра тӗп хулара ҫӳллӗ ҫуртсем тӑваҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсене инкек вӑхӑтӗнчи ӗҫ майӗсене улӑштарма хистет ку. Вӗрентӗве васкавлӑ пулӑшу, шалти ӗҫсен министерствин тата газ службин ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек вӗрентӳсем тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Вӗсен вӑхӑтӗнче пушар хуралҫисем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстернипе танах хваттерсенче пурӑнакан ҫынсене инкекрен мӗнле сыхланмаллине вӗрентеҫҫӗ. Енчен те кил-ҫуртра пушар тухрӗ пулсассӑн пирӗн пушар хуралне 01 тата 112 шӑнкӑрав номерӗсемпе чӗнсе илмелле. Нумай хваттерлӗ кил-ҫуртсенче, нумай этажлӑ ҫуртсенче пирӗн енчен те пушар тухрӗ пулсан лифтсемпе усӑ курма юрамасть. Ҫакӑн пирки манса каймалла. Кӳршӗ-аршӑсене сирӗн кил-ҫуртра пушар тухрӗ тесе пӗлтермелле. Татах та пушар хуралӗн ӗҫченӗсене кӗтсе илме манса каймалла мар. Кашни ачаллӑ ҫемье кӳмепе усӑ курать, анчах та чылай чухне вӗсене хваттерте лартма вырӑн ҫителӗксӗр. Хӑшӗ-пӗри вара пурлӑха подъездрах хӑварать. Анчах та юлашки вӑхӑтра ачасен кӳмисем ҫуннӑ тӗслӗхсем те палӑраҫҫӗ. Маргарита Мельникова тӗпчерӗ ҫак ҫивӗч ыйтӑва. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен хӑрушсӑрлӑх йӗркипе килӗшӳллӗн подъездсенче спорт инвентарьне, кӳме таврашне упрама юрамасть. Ҫапах та, тен, саккуна пӗлменнипе, тен, хваттерте вырӑн ҫитменнипе кӳмесене ҫав-ҫавах подъездсенче хӑвараҫҫӗ. Паллах, кашниех тӗрӗс-тӗкел упранасса шанать. Ашшӗ-амӑшӗнчен чылайӑшӗ вара ҫуртра урӑх ниҫта та вырӑн ҫуккине палӑртать. Теприсем лифт ҫуккипе хваттере ҫитиччен илсе хӑпартайманнине калаҫҫӗ. Ҫурчӗсем кив проектпа. Хайхи ҫын проектсенчен те унта специально вырӑнсем, коляска валли ҫын пек вырӑнсем пур. Вот. Ну, хатӗрленӗ тунӑ. Ну, Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи проекта тунӑ та пирӗн пеккисем ҫуккӑ. Эпӗ коляскӑна подъездра хӑвармастӑп. Унта тем тӗрлӗ ҫын та ҫӳрет, кушаксем те ҫӳреҫҫӗ, хӑпарса кайма пултараҫҫӗ. Кашнин патне пырса калаймастӑн ӗнтӗ, ан хӑварӑр тесе, киле илсе кӗрӗр тесе. Хӑшӗсем хӑвараҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫапах та синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерство ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Ҫуртран тухма чӑрмав пулмалла маррине аса илтереҫҫӗ. Кӑҫал хӗлле республикӑри ҫулсем ҫинче 400 ытла авари пулнӑ. Вӗсенче 300 ытла ҫын суранланнӑ, 50 ҫын вара пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе танлаштарсан лару-тӑру лайӑхланнӑ-ха. Апла пулин те хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлемелли пайтах. Республикӑра машинӑсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать, ҫавӑнпа та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха пӗрмай ӳстермелле. Автомобиль ҫулӗсен пысӑк пайне тӗплӗн юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Ӗҫе вӑхӑтра туманни инкек кӳрет. Ҫулсем ҫинче ятарлӑ паллӑсем ҫукки те аварисен шутне ӳстерет. Инкексем тӑтӑшах тӗл пулакан ҫулсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх кирлӗ. Ҫутӑ хатӗрӗсем чылай ҫӗрте ҫукки те чӑрмав кӳрет. Сӑмах май, пӗлтӗр федераци ҫулӗсем ҫинче ҫеҫ кунашкал 17 лаптӑка шута илнӗ. Анчах 2019 ҫултанпа ҫакӑн йышши ҫулсем икӗ хут чакнӑ. Паллах, мӗнпур ыйтӑва пӗр кунта татса параймӑн. Пӗтӗмӗшле илес пулсан кӑҫал республикӑра 53 ҫухрӑм ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. 8 ҫухрӑм ҫутӑ хатӗрӗсем, 27 фото тата видеосӑнав камерисем вырнаҫтармалла. Унсӑр пуҫне ҫуран ҫӳрекенсем валли тротуарсем тата 30 ҫул каҫҫи йӗркелемелле. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлани ҫул ҫинче пулакан инкексен шутне чакарма пулӑшӗ. Ҫапах та водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсен те хӑйсен тӳпине хывмалла, тимлӗхе ҫухатмасӑр ҫул-йӗр правилисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. 28 ҫул каялла Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ОМОН йӗркеленнӗ. Тепӗр ҫултанах ятарлӑ отрядра инженерипе техника уйрӑмне туса хунӑ. Уйрӑмӑн тӗп тӗллевӗ – сирпӗтекен япаласене тупса палӑртасси тата вӗсене сиенсӗрлетесси. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ саперпа кинолог ӗҫӗсемпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Вӗрентӳ сценарийӗ тӑрӑх иккӗлентерекен япала тупнӑ тесе хыпар килнӗ. Ушкӑн тӳрех ҫула тухать. Вӗсемпе пӗрле Рикса йытӑ та. Хуҫипе вӗсем пӗр ҫыхӑра ӗҫлеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хусканусемпе калаҫаҫҫӗ. Хорошо, молодец! Хорошо! Эпир ҫак Чувашинче ӗнтӗ пирӗн подразделени по штатным боеприпасам ӗҫлетпӗр эпир. Пирӗнсӗр пуҫне тата пур ФСБсем, вӗсем по самодельным устройствам ӗҫлеҫҫӗ. Эпир кашни кун пирӗн дежурный сапер дежурит. Выходной, не выходной пирӗн кашни суткара дежурный сапер, кинолог, пирӗн группа дежурит. Куллен тимлекен ушкӑнсӑр пуҫне резерв пур. Ӑна республикӑра инкек пулсан явӑҫтараҫҫӗ. Мирлӗ вӑхӑтра та саперсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Сӑмахран, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи хатӗрсене халӗ те тупаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫулсем тунӑ чухне кун пекки пулать. Ҫапах юлашки вӑхӑтра суя шӑнкӑравсем чылай, пӗлтерет аслӑ инженер-сапер. Вӗсем интернетпа, ҫырупа килеҫҫӗ, унӑн анонимный звоноксем пулаҫҫӗ. Вот шкулсем, больницасене как будто заминированы тесе. Суя вызовсем ҫавсемпе пулаҫҫӗ. А так ӗнтӗ пирӗн сумкӑсем манса хӑвараҫҫӗ, вӗсен вот подозрительный сумкӑсем пулаҫҫӗ. Гранатӑсем тухаҫ таҫтан. Унта вот снарядсем. Ҫав все равно ҫук-ҫук та тухкалаҫ. Малалла ӑна сиенсӗрлетмелле, тепӗр чухне ҫакна вырӑнтах тума тивет. Ку ӗҫре йӑнӑш тума юрамасть. Саперсем ҫакна кашни самантрах шута илеҫҫӗ. Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа кӑҫал Куславкка районӗнче асӑну комплексӗ ҫӗклеҫҫӗ. Вӑл мӗнлерех пулассине палӑртма пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ те йӗркелерӗҫ. Унӑн ҫӗнтерӳҫипе Константин Фомин архитекторпа Чӑваш Ен делегацийӗ Мускавра Раҫҫей ҫар историйӗн обществинче сӳтсе яврӗҫ. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ялӗ патӗнче М-7 федераци ҫулӗ ҫывӑхӗнче чӗмсӗр чикӗ тӑвакансене халалланӑ асӑну комплексне юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Палӑк ҫеҫ мар, малашне мемориал йышӗнче музей та, асӑну аллейи те пулмалла. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм йӗркелесен те аван пуласса палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Палӑк авторӗ, Мускав архитекторӗ Константин Фомин, композицие ултӑ метр ҫӳллӗш сӑрт ҫинче вырнаҫтарас тӗллевлӗ. Каҫхине те ӑна ҫутатса тӑрӗҫ. Ҫавӑнпа та иртен-ҫӳрен кӑнтӑрла ҫеҫ мар, каҫ-кӳлӗм те аякранах курма пултарӗ ҫак вырӑна. Палӑк проектне архитектор хӑйӗн юлташӗпе Андрей Коробцов скульпторпа пӗрле хатӗрленӗ. 38 стеллӑран тӑракан пӗр пысӑк композици ҫӳлтен пӑхсан хӳтӗлев йӗрне аса илтерӗ. Есть много памятников труженикам тыла. Тыл ӗҫченӗсене халалланӑ палӑксем чылай. Вӗсем пӗтӗм ҫӗршывӗпех, кашни хулара тенӗ пекех пур. Ҫурла тытнӑ хӗрарӑм-и, пысӑк йывӑр мӑлатук тытнӑ старик-и е ача. Пирӗн вара пачах урӑх палӑк тӑвас шухӑш ҫуралчӗ. Ҫӗнӗлле, халиччен пулманнине хам ӗҫре кӑтартас терӗм. Мемориал комплексӗ инженери тӗлӗшӗнчен ҫӑмӑл ӗҫ мар. Ҫавӑнпа та пӗтӗмпех шута илмелле. Хут ӗҫӗсене икӗ ен хатӗрлесе ҫитерсен федераци пӗлтерӗшлӗ палӑка ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме те тытӑнӗҫ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева мемориал комплексне хута яни республикӑра пурӑнакан кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнине палӑртрӗ. Пулас ӑрушӑн та астӑвӑм тата вӑй-хӑват парса тӑракан вырӑн пулӗ вӑл. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑранпа кӑҫал 80 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсем чылай пулӗҫ. Ку паттӑрла пулӑма хӑй вӑхӑтӗнче халӑхра окопсем ҫине кайни тесе каланӑ. Чӑваш фильм киностудийӗ шӑпах ҫак ятпа документлӑ фильм ӳкерет. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ӑна курса хаклама май пулӗ. Алексей Зотиков корреспондент вара кино ӳкерекен лапамрах пулса килчӗ. Хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ фильмра ӳкерӗнме республикӑри ултӑ районтан килнӗ: Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Тӑвай, Вӑрмар тата Элӗк тӑрӑхӗсенчен. Асӑннӑ районсем урлӑ Хусан чикки иртсе кайнӑ. Ҫапах та фильмра Сӑр е Хусан чикки пирки уйрӑммӑн сӑмах пымасть. Чӑваш халӑхӗшӗн иккӗшӗ те пӗлтерӗшлӗ. Алла паян кӗреҫе тытрӑмӑр. Хӑшӗ-пӗрисем лумсем тытрӗҫ. Ҫанталӑк сивӗ тӑрать. Ҫӗр вӑйлӑ шӑннӑ. Мӗнле вӑйпа, мӗнле вӑй-хал пуҫтарса вӗсем ҫак шӑннӑ ҫӗре катма пултарнӑ-ха? Халӗ хамӑр та катса пӑхрӑмӑр та ӑнлантӑмӑр. Мӗн тӗрлӗ вӑй-хал пулнӑ 1941 ҫулта чӑваш хӗрарӑмӗсен. Кӗреҫе, лум, пуртӑ. Ҫак ӗҫ хатӗрӗсемпе хӳтӗлев чиккине чавнӑ. Вӗсем те пулин ҫитсе пыман, анчах ӑна пӑхмасӑрах хӳтӗлев чиккине вӑхӑтра чавса пӗтернӗ. Виҫӗ уйӑх ҫанталӑка пӑхмасӑр, выҫӑллӑ пулнине уямасӑр сыхлӑх чиккисене ҫӗкленӗ. 380 ҫухрӑм тӑршшӗ чикке 200 000 ҫын чавнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗрарӑмсемпе ачасем. Вӑрҫӑри паттӑрсене пӗлетпӗр пулсан, тылрисене вара пӗлменпе пӗрех, палӑртаҫҫӗ массӑллӑ сценӑна хутшӑнакансем. Ҫак фильм вӗсен ӗҫ паттӑрлӑхне яланах асра хӑварӗ. Пирӗн кукамайсемпе пулса иртнӗ япала. Пурпӗрех вӑл историне ӑна камӑн та пулин каласа парас пулать. Ачасене, пирӗн пулас ӑрусене, ӳсекен ӑрусене ӑнлантарас пулать, тесе ҫитерес пулать, тӑлантарас пулать. Хӳтӗлев чиккисене хӑпартакан яланах асра юлтӑр тесе республикӑра чӑнах та тем тӗрлӗ ӗҫ те иртет. Кӗнекесем тухаҫҫӗ, театрсем тӗрлӗ премьерный постановкӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Паян эпир кунта ҫӗнӗ кино ӳкеретпӗр. Районсенчен ҫынсем килчӗҫ, вӗсем питӗ хавхаланса тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Фильмра чикӗ тӑвакансемпе пӗрлех историре тарӑн йӗр хӑварнӑ сӑнарсем те пулӗҫ. «Окопсем ҫине кайни» фильмра Совет Союзӗн тӑватӑ хут паттӑрӗ Георгий Жуков, шалти ӗҫсен халӑх комиссарӗ Лаврентий Берия сӑнарӗсем те пулӗҫ. Шупашкарпа пӗр вӑхӑтрах Раҫҫей тӗп хулинче те ӳкеретпӗр, палӑртаҫҫӗ Чӑвашфильм ӗҫченӗсем. килет. Шур-шур урлӑ пулсассӑн та тытассӑм килет. Сӑмах май, Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа кӗске метрлӑ видеоӗҫсен конкурсӗ пырать. Вӗсене авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗччен йышӑнӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех культура министерствин сайтӗнче тата интернетри ытти ҫӑлкуҫсенчен пӗлме пулать. Хӳтӗлев чиккине ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне асра тытса республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче уҫӑ уроксем, паттӑрлӑх сехечӗсемпе куравсем тата ытти ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Шупашкарти 158-мӗш ача садне ҫӳрекенсене вара мӑн асаннесемпе мӑн кукамайсен тӳсӗмлӗхӗ пирки хӑйӑр анимацийӗ урлӑ ӑнлантарса параҫҫӗ. Хӑйӑр анимацийӗ хӑйне евӗрлӗ те чуна тыткӑнлакан пулӑм. Пултарулӑха аталантарнипе танах ӑс-тӑна анлӑлатать ку ӑсталӑх. Ҫакна шута илсе Шупашкарти 158-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакансем пӗчӗккисене хальхинче Сӑр тата Хусан чиккисене чавма хутшӑннӑ тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхӗ пирки ӑнлантарса пачӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентес ӗҫе ача садӗнченех тытӑнмалла. Ачасене Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккинче вӑй хунӑ халӑхӑн ӗҫ паттӑрлӑхӗпе паллаштартӑмӑр. Ҫак ӗҫ пирӗн шухӑшпа ачасен ӑс-тӑнӗнче упраса хӑварас тесе питӗ кирлӗ. Ачасем аслисем мӗн каланине тимлӗн итлерӗҫ. Унтан хӑйсем те хӑйӑртан тӗрлӗ эрешсем туса иртнӗ кун-ҫул историне куҫ умне кӑларчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи мирлӗ халӑх паттӑрлӑхне асра хӑварас тӗллевпе мероприятисем тата йышлӑ пулӗҫ. Калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра дистанци мелӗпе викторина иртмелле. Унсӑр пуҫне асӑннӑ темӑпа поэзи конкурсӗ пуласси те паллӑ. Фристайл енӗпе тӗнче чемпионатӗнче кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн хӑйӗн тӑван хулине Шупашкара Лана Прусакова таврӑнчӗ. Ӑмӑрту Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штатӗсенче иртнӗ. Чӑваш спорт историйӗнче пӗрремӗш хут пирӗн спортсмен йӗлтӗр спорчӗн пӗтӗм тӗнчери федерацийӗн наградине тивӗҫ пулчӗ. Лана Прусакова пӗлтернӗ тӑрӑх, медале пӗрремӗш хут алла тытсан ҫак самант чӑнласах та унпа пулса иртнине ӗненме те йывӑр пулнӑ тет. Тӗнче чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш хӑтланура Лана Прусакова дабл корк 12 60 текен трюк туса кӑтартнӑ. Ҫак трюка вӗренме вӑл нумай вӑй хунӑ иккен, ӳкни те сахал мар пулнӑ тет. Апла пулин те Лана алӑ усман, хӑйӗн умне лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланах. Фристайл спортне хӗре унӑн хальхи тренерӗн Никита Васильевӑн ашшӗ Валерий Васильев илсе килнӗ пулнӑ. Халӗ те Шупашкарти вертикаль йӗлтӗр центрӗнче тӗл пулма май тупаҫҫех вӗсем. Аса илтеретпӗр, Лана Прусакова 2022 ҫулта Пекинта иртекен хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑнма тивӗҫлисен шутӗнче тӑрать. Олимп вӑййине кашниех хутшӑнаймасть паллах, анчах сывлӑхшӑн та пулин спортпа туслашни пуриншӗн те аван пулӗ. Канмалли кунсене усӑллӑ ирттерӗр. Эпӗ вара сирӗнпе тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.